ndabasuje kandi mbifuriza ikaze muri amakuru ku buryo burambuye. Nyubasuza ni Fabrice Mporana nayo. Amakuru yacu y'umunyamerikere kuri iyi nkuru ivuga yuko Uburundi bwafunze umunyarwanda n'abandi barundi batatu bari bavuye mu Rwanda. Urwego rw'Uburundi rushinzwe iperereza mu mpera z'ukwezi gushize rwateye muri yombi umunyarwanda n'abandi batatu bari bavuye mu Rwanda. Muri aba barundi harimo Diodoni niyo kuri wamenyekanye cyane mu miyoboro itandukanye ya YouTube nka Rubini asesengura ibibazo by'Uburundi cyane cyane bituma ingabo z'igihugu cyabo zirimo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biri kwimukira mu Rwanda muri 2024. Niyo kuri yabaga muri Mozambique kuva muri 2025 aho yari yarahunze imvururu zatewe no kuba Pierre Nkurunziza yarashaka kuyobora indi manda ya gatatu. Yafashwe tariki ya 28 Kanama 2025 biturutse ku kagambane k'inshuti magara yiwe yabaga muri Zambia yitwa Alexis Hajayadi yita umuvugabutumwa, ariko andi makuru agambya yuko ari maneko wa SNL. Hari amakuru avuga yuko Hajayadi yavuye muri Zambia mu mezi ashize ajya gucumbika igihe kirekire mu rugo rwa niyo kuri yabagamo mu Rwanda yitwaje yuko bari inshuti. Nyuma yo gushakwa na Hajayadi niyo kuri yavuye mu Rwanda uwo munsi ari kumwe n'umunyarwanda witwa by'umwihariko Rwibira umutima Fabrice binjira mu yahoze ari intara ya Kirundo yegereye uturere turimo Bugesera. Mu Kirundo bahuriye n'abandi barundi babiri by'umwihariko bari bavuye mu Rwanda ariko binjiriye ku mupaka wa Kabero uhuza Uburundi na Tanzania, Nkurunziza ndetse na Valentin Ndikumana. Ubwo niyo kuri na bagenzi biwe batatu bari bageze mu mujyi wa Kirundo bafashwe n'abakozi ba SNL. Imodoka y'abajepe ndetse Toyota Volkswagen barimo ndetse bahita babafata barabafunga. SNL yafatiye mu ntara Gitega undi murundi witwa Bonivatire Nkuringingoma ukeka yuko afitanye gahunda n'aba ngaba bafatiye mu mujyi wa Kirundo. Icyo niyo kuri na bagenzi bafungiwe ni kizwi kandi n'icyamenyekana, gusa akeshi iyo SNL ifashe abantu baturutse mu Rwanda ibashinja gushaka guhungabanya umutekano w'u Burundi nk'uko byagiye bigaragara mu minsi yagiye ishira, babita yuko ari abanyarwanda baje guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Burundi cyangwa se ari meneko z'u Rwanda ziba zoherejwe. Gusa igihugu cy'u Rwanda cyagiye kibakara kivuye inyuma kigaragaza yuko igihugu cy'u Burundi kiba gishaka guhohotera abaturage b'abanyarwanda, cyane cyane ko iyo hagize agakoma by'umwihariko ku mubano w'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi ikintu kibiranga Uburundi butangira guhohotera abanyarwanda bageze mu gihugu cy'u Burundi cyangwa se bariyo. Nshuti bakunzi bacu, amakuru yacu y'umunyamerikere komereze hakurya yaho muri AFC/M23. AFC/M23 ihamya yuko abasirikare ba FARDC na Wazalendo bayunzeho ku bushake. Ihuriro AFC/M23 rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byagaragaje yuko ritahatiye abasirikare b'igihugu ba Wazalendo ndetse n'abasivile kuryiyungaho, ahubwo ko babikoze ku bushake kubwo gukunda igihugu kandi babikoze bishimye. Byasobanuwe n'umuyobozi wungirije w'ihuriro ushinzwe ubukangurambaga muri M23 Fredy Kanika Rukema, ubwo mushakashatsi Dr Bujona Karubale by'umwihariko yamwibutsaga yuko hari raporo zavuze ko aba bantu binjiwe muri AFC/M23 ku gahato. Yagize ati babikora ku bushake. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, tugira umubare ntarengwa kuko iyo duhamagaye ababarirwa mu bihumbi baraza ngo tubatoze, ariko kubera ko tudafite ubushobozi buhagije dufata abandi babiri mu buyobozi kugira ngo bahagararire abaturage. Kanika yagaragaje ko kubera AFC/M23 by'umwihariko itafata abantu bose bashaka kuyiyungaho, ubushize yafashe abaganga bake n'abanyamategeko bake nabo mu rwego rw'ubutegetsi kugira ngo buri rwego rwayo ruhagarikwe. Ati kwinjiza abanyamuryango kwacu gushingira ku bukangurambaga ndetse buri muntu wese akinjira ku bushake nta mbaraga zagiyeho. Tariki ya 14 Nzeri 2025 AFC/M23 yinjije mu gisirikare cyayo abarwanyi bashya barenga 74,000 barimo abahoze mu ngabo za Kongo na Wazalendo n'abandi bari abasivile bahisemo kuyiyungaho. Bari bamaze amezi 3 batorezwa mu kigo cya gisirikare cya Rumangabo. Dr Karuburu yabashije Kanika igituma AFC/M23 yemera gukorana n'abahoze ari abarwanyi bayirwanya, ndetse asobanura yuko abenshi muri bo usanga batari bafite amakuru ahagije ku mpamvu ihuriro AFC/M23 rirwanira. Agaragaza yuko ari ihuriro abanyekongo bose bagomba kwibonaho. Ati turi kurwanira abanyekongo miliyoni 120, ntabwo turwanya itsinda rimwe ry'abantu. Twumva ko abaturwanya babiterwa no kudasobanukirwa, kandi mu gihe basobanukiwe bazatwiyungaho. Niko tubyumva kandi twizera yuko umuntu wese watwumva agahinduka yatwiyungaho. Kanika yasobanuye yuko ubwo AFC/M23 yafataga umujyi wa Goma muri Mutarama 2025 yasabye abasirikare ba RDC na Wazalendo kuyiyungaho, isezeranya abatabishaka ko bemerewe kujya mu bigo by'ingabo
ziri mu butumwa bw'umuryango w'abibumbye. Ati twabwiye abashaka kutwiyungaho ko bazajya i Rumangabo, abantu by'umwihariko basimbukiye mu makamyo bajya i Rumangabo. Abagiye mu bigo bya MONUSCO twarabohereje i Kinshasa, twohereje abantu bagera mu 13,359 i Kinshasa. Uyu muyobozi yagaragaje ko iyo AFC M23 ibasha kwinjiza abasirikare mu gisirikare cyayo ku ngufu itari kubaha amahitamo yo kujya muri MONUSCO cyangwa se ngo yemere ko bava i Goma bajya i Kinshasa, nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa n'ihuriro AFC M23 rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. AFC M23 ivuga yuko irwanira uburenganzira bwayo ndetse ikaba ishaka kubohora abakongomani baboshye hariya mu gihugu cya Kongo, ndetse ikaba ifite n'intego yo kuzagera i Kinshasa igakuraho ubutegetsi yita ubw'igitugu uyobowe na Perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Duhinduye ingingo unyemerere tujye kuri iyi nkuru ivuga yuko mu ijoro ryo kuwa 14 rishyira kuwa 15 Nzeri 2025 ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bujumbura by'umwihariko nticyakiraga indege ndetse ntibyatewe n'ibura ry'umuriro w'amashanyarazi nk'uko byari bisanzwe, ahubwo byatewe n'indege ya leta y'Ububiligi. Mu ijoro ryo kuwa 14 Nzeri 2025 sosiyete y'Uburuseli Airlines y'Ababiligi yageze kuri iki kibuga cy'indege by'umwihariko cyitiriwe Melchior Ndadaye, ariko ntiyagwa mu mwanya yagenewe kuko amavuta yayo yavaga cyane. Mu bagenzi bari bayirimo harimo abari bagiye by'umwihariko Entebbe muri Uganda ndetse n'Uburuseli mu Bubiligi, ndetse byabaye ngombwa ko bacumbikirwa muri hoteli z'i Bujumbura mu gihe hakorwa ibishoboka kugira ngo by'umwihariko ibashe kuba yakarirwa babone aho bajya. Umuyobozi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ingendo za gisivile Joel by'umwihariko Nkurabagaya yasobanuye yuko iyi ndege yafunze inzira inyuramo izindi mu gihe zitegura guparika. Ati inzira indege zinyuramo yari yafunzwe mu ijoro ryose. Gufunga iyi nzira rukumbi n'ikibuga cy'indege cya Bujumbura gifite by'umwihariko byatumye izindi ndege zigomba kubura aho zigwa zitazishaka aho zijya kuba zigwa byihuse. Mu masaha 5 z'amanywa kwa 15 Nzeri indege yashizwe ku ruhande kugira ngo by'umwihariko ikanikwe. Kuva ubwo ubuzima bwo kuri iki kibuga cy'indege bwasubiye ku murongo. Murabyibuka yuko mu gihugu cy'u Burundi ibi bintu ariho byabereye, kandi byagiye bigaragara ko ubundi kugira ngo ibintu bikorwa nk'ibi bibe ari uko umuriro uba wagiye ku kibuga cy'indege kugira ngo nigikore, ariko ikibuga cy'indege cy'Ubujumbura cyari cyabaye nuko iyi ndege y'Ababiligi yari yapfuye. Ababiligi baheruka no kugirana ibibazo n'igihugu cy'u Burundi nabo ubwabo basubiramo batangirana guterana amagambo. Nshuti bakunzi bacu, dusoreje amakuru yo kuri aya masaha, tubararikira gukurikira ayandi mu masaha ari imbere, ndetse tubararikira no kujya mukora subscribe, like, share na comment kugira ngo amakuru yacu mujye mubasha kuyabonera ku gihe. Nje bategurira nkayabagezaho ndi Fabrice Mporana nayo, na mukanya gatoya katarambiranye.